Waishilizi wandzani wahe le daula Tropic FM, ikao ngamdungao ye matangazo yahe le daula Tropic FM, ntsosa na salamu ndo zahanyu. Ze rehma za Mwenyezi Mungu nazimwendeleeni, nyi wandru ikao nganyi harumwa ye Juzurul Kamar, nyi wandru ikao ngamdjihundrao hunu Europa, Asie, Amerika, Afrika, wa Komori, Maislamu. Tsi umwambiani uka ko zidjo udja zidjo ka sirini, ko zidjo utsatsa ya zitsodjo ka dhwahir, ze mikro za Tropic FM ngazipepeao. Asi hazi ha uhusi shiwari ya uhadile ladhimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Leo tarehi 28 mwaha zihwi zili, hau rambe mwaha 2023, ikifiao le 28 décembre ha lugha ya kimanga. Ngaridjihundrao hunu Marseille na mi na mtukufu cadre mdzima pvo harumwa she isiwa sha Ndzuwani ikao fundi watru, ngaridjo hamba fundi watru, Monsieur Abdou Said Humadi, ikao woyi mwana Mkomori ikao ngudjihundrao harumwa she isiwa, ani, hapvo harumwa she isiwa sha Ndzuwani, isiwa shitukufu, harumwa le bavu la Sima. Mdjamawe. Mdjamawe, samahani. Harumwa le bavu la Mdjamawe. Ngudjo djitamka usiku wa leo inu, ha uradji, ha udjionesa yadjamwe usoni mwa ye siasa jimla, hau ze hali ndziro ziremao she isiwa sha Komori, hususwan nde she isiwa sha Ndzuwani. Apvo nge ngamrengwe shwaba shinu na mi na Madame Ben Swaiba Alpha Mze mbaba wahe Comores Actualité, Badrudini mwandzishi jimla wahe daula Tropic FM, Habari za Comores, Habari za Comores, site nkuu rihishimu, Comores Info, chaîne libre de Comores, Facebook FM, rimwambieni uka ngenyao, ko zidjo hudja zidjo ka sirini, ko zidjo tsatsa ya zitsodjo ka dhwahir, ze mikro za Tropic FM ngazipepeao. Asi hazi ha uhusi shiwari ha uhadile, ladhimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Kabla bo watukufu wandzani, redja ndjia harumwa mpango wahatru, ngaridjo subuti rimwambieni uka usiku wa leo inu, ye kandida Burhani Hamidu hatsambaza ye mbali harumwa she isiwa sha Ndzuwani, ha uonesa ye djirma yalo nayo pvadzima ne gouverneur wahahe, ikao mndru nguhisi ukaya ye gouverneur yadungana na kandida Burhani Hamidu, eka ze natija ziwawaswili ngapvadjo ukaya mibadiliho harumwa ye ntsi. Ndzuwani ngwadjo ubadili, ye Komori ngedjo ubadili. Ika wadjibu karina uhinyi, watukufu wandzani. Rimwambiani ka maha sita, kandida Burhani Hamidu yabale anwani ka uwala, kandida ikao ngudjiamini uka bi idhnillah, maha sita tsurongowa, ze geste zalila usiku wa leo inu, harumwa aéroport ya Wani, ho mrengo hahe ndaye na e gouverneur wahahe. Hata yawaswili harumwa ze grand meeting. Ikao mahala rizamba wa pvanu hapvaha inu, kandida Burhani Hamidu ne gouverneur wahahe wadisi she isiwa sha Ndzuwani. Mndru nguono. Mndru nguono hukaya wakati udja wana wa Komori ngwadjo udjitamka waonese. Maha mitsanu hondra maha sita kadjarongowa. Naye e geste ikao yapvira usiku wa leo inu nguamini. Ntsosa na salamu. Yapvo bo wa Komori mwono. Uwo kandida wa raru. Baanda Colonel Azali Assoumani hende Ndzuwani. Baanda ya parti Orange hadungu meeting ndzima Ndzuwani. Wanadamu wa Ndzuwani wamba walamha. Ngwandzao walamwe. Waonese uka tsi djao. Labda watukufu wanu ngwandzo wende walibere Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Izo ndeze anwani wazibaliyao. Walibere ye ntsi. Rangu e gouverneur yadungana na Burhani Hamidu, na kandida Burhani Hamidu. Yapvo wo uhara na uziye, wo uhara na ufe. Nyi wandru mlio hoseni. Ze geste mwaona usoni mwe makandida. Ze geste mwaona usoni mwe kandida Burhani Hamidu leo Ndzuwani. Nyi wandru mlio ho Cour suprême. Mwaone kandida Burhani Hamidu ne gouverneur wahe harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Alim, ustadh. Dwe, nganyi ma amama Allah. E haki na ipvenuhe. Hadisi harundru mwa she isiwa sha Ndzuwani. Kandida Burhani Hamidu. Rasalamu wa Komori wahuishiye. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Kwezi, fundi watru, ikao ledji laho ngandzo liheye, we mwana Mkomoro, wapvo harumwa she isiwa shitukufu sha Ndzuwani. Ndrongoo hindri ni usiku wa leo inu watamani udje urongowe harumwa le daula Tropic FM. Wakomori wahurambuwe, watsoka uhudjuwe, mana we mndru mbenufu harumwa entsi ya Farantsa inu. Leo, esha tsonga, wandzo udjitamke harumwa ze micro za he daula Tropic FM, de hawa ndziro ipvuminyao Ndzuwani, ngwandzo urongoze wananyaho wa Ndzuwani, watukufu, warambuwe mahala ikao ndo wapvehwa. Tosa na salamu. Kwezi watukufu za handani, ha utukufu wanyu, ha zijarada zanyu, piya mliyo rangu mwana mtiti, ta mtru muhu, ta mabeya yangu. Za handani, ndo mshukuriya Mungu pvamoja na mera. Le djina lihe, le djina lihe. Pvamoja na mera Tropic FM. Marhaba. Mana zo wafanyao wadjitowa fidiya. Mfano rde pvanu riliyo, ibardini riliyo. Asidjitiya na iyo ya mfano wa mtru awaniliya watwani. Adja na zimikro zahe, asitsaha ka kula Mkomori aliyo mbali na mbali, aliyo na fikira pvanu rendao, mana pvanu rendao zindrongo piya zilazimu zirenge, zipvenuhe. Hakika. Ya handani, wamtsidjiviwa na makauli yahe, yaani ze expressions zahe pva kauli pvali lindjiviwa na ngainyao. Yenyao. Inyao ntrini watukufu, vua de inyao. Na ivua upvande wa shimi, ikompoze na CO2. Ye CO2 iyo, ya madji ya mro yashukao, ya madji ya robini yashukao, icomposition chimiquement ndo uyo uyo. Ngenyao. Ngenyao. Na madji ya nyao, yaidi yaturno harumwa imili yatru. Kakula mwanadamu, shumbe sha mwanadamu, kakula pvahanu pvwaliyo madji pvao pvwa roho. Ta winguni. Pvao pvande uwo likauli lilo, aenda utapara pvahanu, ngainyao. Iyo hawa mitru intosho, ubu na tsahu. Mana iyo de ivi, de ya maesha. Ndrini de nyao, vua de nyao, shushu madji, dunia, ipara, nyunyi, kakula mtru apara, ndrini ya ilimenguni. Mba hindru hagute. Pvapvo, yo ya handani, numferesheyao. Za pvili, wenda tapara pvanu arongoa, kapvu itso djao, ko zidjo hudja, zidjo uka sirini, ko zidjo utsatsaya, zidjo ka dhwahiri. Ze micro za Tropic FM ngazi pepeyao. Lo kauli dzito wadjau. Lina branche nyengi, signification nyengi, samahani na kasi longoa shizungu. Naam. Harumwa likauli lilo. Pvapvo pvande uwo, pvande wahe. Wami hangu djunsira. Watukufu mnangaliya, pvanu mtso mnangaliyao. Upvande wa mera mtole dua na zadunga mpaka, mbe piya ziradhi zanyu, andjiye harumwa matangazo yani, adjuwe, afuse ntranda ini. Inshallah. Asi hazi hauhusi, shiwari hauhadile, lazima mnikiwa ze haki za kibinadamu. Kiya likauli lo tsena lo. Pvwaika djuwa, pvwaika vua, pvwaika mpenu, pvwaika beka si hazi. Shi hazi, yani, ini urongolwa ntrini, dharuba. Ne, au mo pvaselu. Ya makauli mali povu ya razungo ya rutosheri. Je suis fikira za mera, ne namna tsahao. Watwani watru. Wendelee ntsi ile ilamuhe ivo isi repare mtru mdzima u waitiya harumwa problème. Fundi watru, Monsieur Abdou, she isiwa sha Ndzuwani ngisho harumwa harara. Ngisho harumwa harara, ba hata ye mkinzi mbeli yaka urongoa leo inu, yaka ubua ye ouverture harumwa ye grand meeting ya Burhani Hamidu aonesa ukaya, ngapvo wandru wadjwandza wadje harumwa ye meeting inu, amma Monsieur le Président, ngudjuwe heli rilio. Ikutsina ndrongo wadjwambia wananyaho wa Ndzuwani. Azidja ya da mera. Zitowe. Za handani, Ntsombia Ndzuwani leo, mwaba hatru mwabuliwayo, na kawa kweli, mana mtsi wasi kartsamini. Naam. Haki. U candidat numéro 1 wani alazimu wanake vavo, ndo waye unu leo wamshukiani vavo. Harongolwa Bourhane Hamidou. Mana ntrini nimwambiaoni, wamnake ntsi vanu ngeli tsika ho yatsuka amba mde u gouverneur wa Ndzuwani. Nsimwambia. Ewa. Mana ntrini, Bourhane uwo. Pvwaliye nyengi ziripvanyisao. Nangu siasa. Tantsorongo ta famille. Yaani famille ya wandzani, unyanya. Unyanya. Uziya Bourhane uwo leo mwa mrese be Ndzuwani vavo. Bien entendu, tsisi djuwa ukolestiye waya wa gouverneur Ndzuwani. Be, nsimwambiani. Amba zivote zini Wandzuwani kakanazo harumwa zi programme zao. Yaani kazaka pvwa calendrier yangi amba wavote 2024. Hata. Zivote rako zilinda za 2021, pvwala we wana Wandzuwani wandru washindana uzunguha uraisi wa Sha isiwa. Wa Ikomoro. Wa Ikomoro. Samahani. Pvao nsimwambia ntsena mnani dzani. Amba tayini leo imamu Gozibi alionayo amba a président wa Union Africaine. Ini kaila Ndzuwani kena mwana Mndzuwani na mdjuwe fete yo ndrongo yo. Mana ini tournante, udi halo tournante ifanyiwao. Ifanyiwao. Ah, inu tour ya Komoro. Donc, arenge i tour ya Ndzuwani leo aifanya amba yahe. Allah. Nazo kasimrisi ya mana waye. Ushuka ho, ashamwambia na matsa nationalité ya Shindzuwani nazo pia. Ahutsaha mlaba na umva hani mata na zina zipi. Allah. Vavo leo, ho haliyo. Wantru wadjisi tia ompumu namba président wa Union Africaine. Iyo Union Africaine lazima mwana Mndzuwani nda ayendese. Apvo ngula mwana nyu wa Ndzuwani hao. Be, hahutsaha uguguru wahe, mana wami ntsimdjuwa nangu mtiti nangu lycée, ta Mitsudje, apvana Jean Manisa, mana mtsina famille Mitsudje, na Mbudadju, alawa, mana yo wa mtsenga mbili. Mbudadju ya Bambao, wa mtsina famille vavo yao, emze Mdaoma. Na Mitsudje tsina famille vavo ya fundi Bakar, Mwezi Mungu namrehemu pvanu alala. Amin. Wika wamba mwana ye rongolwa Kambi Rubani. Kambi Rubani uwo, rifanya unanya nangu maha na maha. Vavo leo, wami andimbidza vavo, aya zali zikufuru zina tsimbia wendzuwani. Subutu na tahuwa ira ndo atili harumwa twamu na mashaka. Monsieur Abdou, sha ngapvo wana wa Ndzuwani, kaongo amini uka katsutsimba kufuru haukaya, hama Docteur Salami, nge prison, Monsieur le gouverneur, rimheshimu Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hafadhahullah, rais wahe daula Mkomori, nge prison. Sha ngapvo wanadamu ikao, hama de président de l'Assemblée Moussa Dramane Abdou, Sunu Hadji, wana wa Ndzuwani makadri, ngwambao ukaya, ashe, ngarikusudiao Imamu Colonel Azali Assoumani, eturu yinu, hauka sisi karitsina besoin raha. Ngono kaya, Mera, ha? Pvao usho nu nyongo wabwe. Ah, pasua. Usisho na nyoha. Wantru wo pia wa cité pva, warongowa vavo. Nani tsale Mustadrani. Uwo. Waika irwa Mustadrani ule dzina la baha mbalo. Amba dzina rongolwa Amadi. Abdu Bwana. Be Abdu Bwana iyo akoero Abdu Mafitsi. Nga usijua ntungu ya Mafitsi ko. Ayi. Ayi, wo mna ifumbo. Ah, wo mna ifumbo, d'accord. Be, sha ba hani président de l'Assemblée. Président de l'Assemblée iyo. Kutsikubali. Tsaikubali. Tsaikubali, tsitsoikubali, bila tsitsomba no tsitsoko yo tsamba président de l'Assemblée. Mana kapvisi assemblée. Ah bon? Mera tafadhali unambie, assemblée zatru zapvira. Ifanao na ye assemblée ilio na Mustadrani leo ntrini? Kaitsi. Vavo, nisiambia vavo siki mtru mdzima, rumrongo vani, Mustadrani wo, ala asima na mdjama uyo 7 kilomètres. Ule ya handani, c'est un alphabète. Yaani, kasoma ni Sharabu, ni Shizungu. Kutsurudi mahala iho, wenda iho. Non. Upvande wo ntsingia niambie wantru pvanu naka wasiniye zitrongo zo. Naam. Ntsaha wantru wadje pvanu hali ni hali kamwe wazazi ngwambazo ntrambo. Naam, endelea. Wantru wadjuwao. Upvande wo Musadrani twa amkalilia hata waswili pvanu zile, Mwezi Mungu namrehemu, urongolwa ministre wa éducation à l'époque aka, wakati wa Djohar Arbabidine, aka gouverneur Ndzuwani, naam, afanya. Arbabidine uwo Mwezi Mungu namfanye wali wa kiyama wo, mana afayi wantru wendji. Harumwa Komori ne she isiwa sha Ndzuwani. Naam, Arbabidine, le dzina longa linambia wa habari. Basi, pvao ntsuambia mera. Rahmatullahi alayhi. Uwo, mana, leo Mustadrani, ntsuambia le dzina leka Ahmed Abdou. Abubua Ahmed, oui, Ahmed Abdou. Abubua Bakita. Mwezi Mungu nambe wendji ngema. Ntsi Arbabidine, da shandjwa le dzina la Mustadrani lo, apara ibaki, ntsi Arbabidine. Amshangiri hata apara bourse enda ntsi rongolwa Maroc, anda afanya ari, agriculture. Nge Sun Hadji, Sun Hadji. Sun Hadji ule, ule Sun Hadji. Sun Hadji, pvanu tumsiki basi. Ule wamde namvinga, namsika mhono, namveleha Conakry Guinée. Wawe? Wami nakentsi pvanu. Mashallah. Yaani, wakati wa bac. Wakomori namwangalie mdru rihadisi upvanu, wetsi mdru. Naam. Wakati wa bac. Période ya bac. Anda paruhana asikwa na page ya physique chimie. Atriche kwa. Kusikia atriche. Vavo wakati asikwa. Proviseur aka vavo, de idaru swash domono, wantru wakomwira pite mhono, pite mhono. Naam. Amsinyi. Aux années, aux années. Bon, là, les années 82, 83, par là. Naam. Asinyi amba ta BBC shonga, kasina ka, dza mitsoko yontsi, adjitie. Vavo, Mwezi Mungu anidjalia matsika Conakry, tsende vacances hule. Dja tsipara habari iyo, na mwana mtru mwa dja, non, non, tsimwambia bo, basi mbayo numvinge Guinée. Tsumvingi Guinée, anda djandjiha, bon, mana wakati uwo, haloraka, ho, ilo, wa mtsika do ushefu, unsingia na wa parti de la, na soma kwa. Mtsika do ushefu wa i groupe ya ma étudiants. Ba Komori. Comoriens. Naam. Ah, Guinée. Tsika comme un ambassadeur, quoi. Mashallah. Donc, wakati uwo kavwako hidjiri ntrongo yahusu msomo au siasa. Naam. Tsakaribishiwa na président Sékou Touré, quoi. Ntsuhambia tsena undjuwe, président Sékou Touré hao pvakoirwa farana, mwoni wa Guinée. À chaque fin de mois, kwenda ho, aishuka. Wantru wako warecevewa hana ma étudiants comoriens. Harumwa i palais yahe. Hedjirima makani yo wakati harumwa hedjirima kana yona hedjirima ila havi. Yo Ahmed Abdallah Abderemane Mwezi Mungu namrehemu. Rahmatullah. Da ampara. Yo toute une histoire, hein. Amwira, akomtsaha. Amtowa harumwa zindzia na zintrini za Mfarantsa kwa. Na roho yo, na roho yo, voilà. Donc, docteur. Vavo, udja heho, adja fanya i médecine yo, alawa vavo, bien sûr, wamtsilawa wakati uviri yo, wamtsila tsendzangu, tsiredjeza Mkomori, wayalawa waviri Farantsa, mana zi possibilité, na komvinga, wamna komvinga ta Farantsa, mvinga ta Farantsa vacances. Mana kana possibilité nyengi kwa, wana zunu wa Komori. Nge wandru watukufu wa manda wanu, we udjuwa mbia ndru windriye, parce que wa amini, ngwa amini uye siasa ya Colonel Azali Assoumani. Ntsuambia amba wantru nde wao. Wao, kwa site wala upvande umoja na ami, bavu moja na mdwa. Nangu Mustadrani wo. Ta, Usuni Hadji uwo. Wao, ikufuru wa itsimba Undzuwani wao, wao umo. Wao ndo warumilwa, ivinga ikufuru. Mfano. Kahwa unu, docteur, wandru angali. Mfano. Mera. Naam. Mohamed Djaffar adja aliswa sumu na wala asima. Adja aliswa sumu pari vavo hafu vani. Mohamed Djaffar. Mohamed Djaffar, ville de Sima. Ngo zihakikisho zenu ngo izo? Izo tsinazo i dossier iyo wamde nilio nayo. Nami ntsilinda zindza ivira. I dossier inge mahakama. Subhanallah. Be ntsilinda rabu zizindzi vire, naam, kwenge mahakama. Au na alawe. Imam Azali amrumu Suni Hadji. Anda mwambie Mohamed Djaffar, amba naka atsaha yeshi Ndzuwani na ifamiyi yahe. Amlisha tranquille. Yaani yasi. Ngo hakikisho makalima mandao. Ntsi hakikisha. Mohamed Djaffar amdjibu Suni Hadji amba ndamwambia amba sijua pvahanu inkondo iyao naka we militaire, be mwiso naye kayeji pvahanu isao. A répondre colonel Azali Assoumani. Oui. Wakati wo colonel Azali Assoumani aja arumutse na mtru wangina. Nampartage émission watukufu. Aja arumutse na mtru wangina arongolwa Dolpik. Naam. Wengo, wongoni. Naam. Vavo, Dolpik kasubutu enda na mkabili Djaffar mana atsomrema. Naam. Aka obligé avira ivra famille ya Dolpik Vuani. Amama, jeka ja nipara ona ntro kuna tsomfanya we. Ewa. Vavo imkinisha, bien entendu, Mohamed Djaffar ala hule, aviti ntsemeni, vani, asishuka, aniri. Wamna kana agenda ya zi rendez-vous za kana zoni. Hunu Farantsa? Hunu Farantsa. Aix. Aix na Marseille, madati mbali. Naam. Vavo imkinisha ala suku lundi vani, adunga vani na mwanamshe, watu, amba tsubutu mrongoa vani dzina lahe ra. Tsumvumbu wewe. Wahe ya Paris. Ilundi hwe ya hule, waende harumwa i restaurant. Wanda ali, wampara wamtiliya lisumu, ashuku vani mardi, mercredi, jeudi uku, afariki dunia. Na wakati uwo mtru avinga émission iyo aje itiye ndziani, nde Mustadrani. Vavo suku afa Mustadrani atelefoni ya mnyawo hamba nangaliye uthubutisha amba zo kweli, ndjweni pashiye. Monsieur Abdou, émission ngangaliwao, nangaliyo, basi neke ngo hakikisha zo ndrongo uzamba. Hakikisha, bebe, vo ndjo nifanye conclusion, ndrongo zo piyo ku. Naam. Vavo imkinisha amba, mtru waja, aja hakikisha amba vale, nde halo, mtru ule, wele watsiende tatsono i kori yahe, na zitsinza hafu. Eze bari mwatufanya autopsie nyinyi vani. Lazima ke nyi wandru wa stara wa mandanyi. Mana ngapvo wandru ko kwana kubali ze ndrongo zinu. Justement. Za bari hindri mndru yafiya harumwa ntsi ya démocratie na usawa. Mana hindri mwatsufanya autopsie, mwahakikisha. Ewa, autopsie, naam, ritsaha. Be compte tenu ya zintrini zahao. Zamba? Zi tradition. Warambiya amba. Wasi pvo eka mtru halula amba afu harumwa dutu hallo, rina vahano, wasi wenda rihimi vao rumwombele mtru wo siku ya pvili siku ya raru uvenwa. Mba ni wahamba? Wo nde mshe wahe, akana mshe wahe, akana Mohamed Djaffar. Mshe wahe Mohamed Djaffar, oui. Mdru ulo na wana hata ma militaire na ndini wastaarabu. Si, si. Ana hata harumwa i médecine légale yirongowao. Ana mwana wahe aliyo inspectrice wa médecin légal à Paris. Ko zidjo hudja zidjo uka sirini, ko zidjo utsataya zidjo ka dhwahir, ze micro za Tropic FM ngazi pepeyao. Asi hazi hauhusishiwa ria uhadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Ngenyao, timizi. Vavo mkimshiya mera. Amba mshe wahe arambiya amba no. Na ora kolinda wanahe waje surtout uwo, mtru mama uwo aliyo na ilimu yo. Pvala wa mtru amba haraka haraka mumtowe dagoni vavo. Aix. Avelewa. Emaiti. Emaiti. Ije irengwa bila sirika pvala karajua ko. Ha, sha pvo yo, sha pvo watu wanahe. Pourquoi yarengwa? Pvatsina amri ya mwana hawe mdrumshe. Bani waka udirige maiti inu, pvanu nga ka clair. Imaiti iyo ika ilazimu wa mdeni dirige. Ehe. Dawe no wana. Kapva ka wana wakati wo kakana wana muhu wahe. No, kadja ka pvanu Farantsa? Kaka Farantsa, ka Guyane. Ah, d'accord. Aja isiku ya raru urgent. Wakati aja isiku ya raru, madja imaiti ri transféré. Le morgue. Le morgue, oui. Naam. La petite mort. Vavo mkinishi amba kati, mdrumshe wahe hanambia amba, aha, ana oncle wa Maore, arongoa amba bo risifanye yi autopsie. Ewa. Oui. Nganyi pvadzima na mdrumshe wahe hata pvanu hadisi. Absolument. Zinu ngo zinu kapvatsi taradudu. Kapvatsi taradudi tsoko yontsi. Naam. Wakati umwana haja, haja para amba mna kasika zitru izo. Ze dhwamana. Tsimwambia amba, usifanya déclaration vavo. Amba handani katswa militaire atushe. Ikori. Ikori yo. Militaire nda Komori au nda hunu? Nde Komori. Naam. Atsoko wontsi. Iwantru wapasana na Azali na deni Mustadran na ale piyo wasitushe. Wasirwarie. Wasirwarie. Effectivement, ihadisi iyo wakati avingwa wenda ho na wavinga. I conservé wa jusqu'à andadzi, wantru waka atushe. Riono. Vavo imkinishi amba, iseni yavira kati, yapara wareme mbio, Kiki yareme mbio aja aéroport, aja djitia usoni, amba ye aswaliwa. Ewa. Mana apara djama nyendji swafi maswali. Aho, mrahe. Asaliwa hunu. Rahmatullahi alayhi. Ta mufti, ta mswalia mufti watru wa Marseille, ta mswalia. La Timone? Naam. Aswaliwa. Apvi aéroport ya, wakati akolawa, aéroport ya Marignane. Marignane. Asa swaliwa aéroport ya Moroni Said Ibrahim. Naam. Na mtru akavolwa iruhusa. Iruhusa, adirije iswala iyo. Nde Mwinyi Baraka Saidi. Mwinyi Baraka Said swali. Be waye kati ba désigné mtru, naam, amswaliya. Aja swaliwa Wani. Mana Wani famiyi yahe, wananyahe, wadzola Wani. Aja vingwa vavo udji n'en parlons pas, vwa wakati aswili Sima, ntsira djumwa Sima, swala hijiri. Vwa wakati alawa Mtsamdu heya. Yaani Mtsamdu kakula mudji, usipara mtru wa himi, mana Mohamed Djafaru waka, franchement, afanya nyindji. Shukran. Sabru min arrahman. Sabru, sabru. Subra. Afanya nyindji Ndzuani kayi. Subra. Naam. Iziya, kakana mwishiliano wamba ukutuzi. Wahe markabu zahe nde zakunda zarenga zi. Subra, subra. Subra. Watukufu wandzani. Mzee, Monsieur Abdou, subra. Bo vande wo. Naam. Waja mlisa lsumulu afa vana bref. Ya mon garçon, aja tolwa osizi vili, l'hôpital ya Paris vavo. Wamua. Wakade muhahe na Deni wa Sambi. Udalo dza mwana mtru mama he na mwana mtru baba wa Sambi. Na waye Azali akamuhabilia mon garçon. Mana Azali andatsaha amba avolwa idua. Mon garçon amdjibu amba tsitsojua. Wakati hindri? Wakati we harusi. Yahe mwana wa? Wa Sambi naye mon garçon. Ewa. Vavo imkinishi hamba wa mdungu hule tasija hunu waja mtwa zifili l'hôpital ya Paris hunu. Vavo hautsaha ndedje, haribwa zintsi capitale za Europe, zintsi nyendji zangamidzao, na nguma Africain, ta zintrini Mwarabu, ta zo nazo, nde Paris. Ewa. Na mtsintu mwambia ni mera mdjo ya hadisi yo kwa. Ah, so wende udjuo, parce que we mndru mustaarabu, hanasi. Zi enquête zifanyiwa, zitio pia amba iyo nde intsi zangamidzao ha nguvu. Zitozo roho za les hommes. Ah, wandru ikao ngwao, yani, les hommes dans tout le pays, quoi, surtout africains. Ah, ma Africains, ikao ngwashindana nao na hazi zo, naam. Msirongoa ta Mufti al-Akbar wa handa ole Abdurrahman. Rahmatullah. Naam. Wa Itsandra na wa Hahaya na atolwa iroho pvanu wajau. Mana wo aka adungwa parmi wandru wa yadjo tolwa iroho, wola harende yadjo tolwa iroho. Yo ndo kemba vyo ntsina. Ewa, akana livre rouge. Yani pvani, ya livre rouge, madzina yandji hakuwa. Ewa, wandru wandra ciblewa. Ah, bien sûr, wandru warenga zi indépendance unilatérale. Abdul, Abdul kamdru mdru hazi, yakana hikma. Basi, ula kamdru hazi, wakati uja, ni c'est un dictionnaire. Aka parmi ya wandru wa conduise i indépendance yini kwa ya Komori. Monsieur Abdou, na raha harumwa mva wo, mana usa utekeleza ndrongo kwa Komori, baadhi ya hao kwadjaka uzidjua, wana rumieri wao wakaulawa, ama wewe huonesa usoni mwa Ahmed Djanfar, ndizo ndrongo ikao, ndizo wewe wazishuhudia, wazi insiste usoni mwa ze famille. Pvanu, e makati renda wo iho pia izo ngapvadjo ka enquête. Ngapvadjo ka enquête, haukaya, e dunia kena uhisa hapvaha. Eka tsi ndasi, ndo wadjao. Ha? Izo pia uyeha, wanadamu wendji wa hao complète mustadranun kwa. Arengwa photo. Ndahu. Aéroport ya Roissy, suku, accord ya Komori. Mndru wo mdungu hamvu. Swa dungu be, yani wambe lino dossier enquête. Ewa. Wambe lio nayo. Na waza enquête kaza malizisha. Donc, tazi malizisha vo, nsi balance. D'ailleurs, tsi balance le photo. Eka mabadili haezi, eke ezi yafa. Bati de yezi ni be. Na yo isla badameso. Ah oui? Gusumkia unu. Monsieur Abdou. Zi informations zile nazo pia nde nwambiao. Wandzuwani hususwani. Amba ituru yanyu ije ya humpashi ya mtru uwo. Sauf asi gade vavo. Na amo gada vavo de halo mana. Kasi répondre, itsoko uyontsi. Ititre ntrinda liyo nayo. Azali lo wadjibu amba de imamu wa de trongo pio. Kasina titre. Udjuwa amba imamu, pva likoli spécial ya usoma u imamu unu kwa. Havi da fanya i likoli yo ta. Monsieur Abdou. Wami na kansi mwambia, ntsona. Ina tafsiri. Iyo ina tafsiri mana tsi kuronewa. Harumwa travail social. Farantsa. Harumwa institut ya hunu. Vavo, hahutsaha ni ende mbeli kwa. Naam. Nsi mwenye sani CV. Kawe mndru mustaarabu. Nsi mwenye sani na i diplôme kwa. Ya institut ya Corse. Akupasha anta nende Corse, rifanya i formation yo kwa. Ya un an et demi. Donc, harumwa i CV no tsotso spécialité zangu, wapvo shino baki pvanu mera, tsiriwa, harumwa conférence ya sujet zinu kwa. Naam. Mimi Abdou, tsikandza wakati watru ngawandao ya ukuba, wakati watru ranikiwa uhisa ngawandao wahisa. Tsikandza no onise ka, kazalila gora laho, ikao ulitamani. Ah, pvao lini. Ewa, ila utsokandza ufanye présentation. Pvapvo nakayi kofi ya ntsi yandjiha, naam, inde symboliser watukufu. Tsi Ndzuwani tu, ye Komoro. Ye Komoro. Naam. Azali kaparo la pvapvo mba si ya symboliser wa présenter, a représenter ye Komoro harumwa ndzia. Mana ika ngiya kofia, wa ipvinga shitswa shiruvu. Asha ula raisi, ula ngena ruhusa pvahe haini pvao, ika ngulitsaho. Parce que justement. Tant que président de la République, Al-Aqid Othman Azali, bala wandru wadungo hamba ka. Kaya tsi mu président de la République yo. Tsimkubali 2016. Allah. Mana tsimwimiliya 2016 makasema. Ewa pvanu uka mndru ndayi. Bi. Wana kofikira pvapvale pvo imaha 10 la ipvisa hule, aelewa piyo i système nazo. Be aje ya djale itsimba pvani, Mwezi Mungu ayimba ndayijuwao. Karishindi fitsiya imane imaye djao, ajali Azali. Ngapvo mwananyasi tso ika nguoneswe namna inu. Abdallah Said Abdou, ika ngudungo mpango wahatru nguoneso kaya. Ni hurentsi uvumwe mbapvi, wo mfo wa Djanfar. Nivumue. Ani uje, ani ujitekeleze, mana nandzo rende mbio, ani ili ngasina ndrongo zindji. Basi, ani, basi, ujitekeleze mbapvi, basi, uonese. Ntsiwambia namba Mohamed Djanfar, aliswa sumu. Harumwa restaurant ya Paris. Champigny. Ipvana aka alaho kwa. Lisumu lo, aliswa lo hudja wani, aredjea mardi ex, mercredi, jeudi ukuafu. Pvanu wandru wamlise sumu wanu. Wanu wakahumra. Wakahumra ukaya ngene djirma ya, mana mndru haono kaya. Hakika Mwenyezi Mungu miongoni mwa wana wa Komori, ma leader wa hentsi. Ani, wakandza ani wafanye hasibabu hindru ukaya. Uka hadjorenga yeyezi. Yo ika, ndjo pays de akala na iho dja hunbe. Automatique. Afanya piyo zintrini we, c'est un ancien militaire. Afanya piyo zintrini azimonte zi stratégie. Sabu ye mhuu wahe daula, Colonel Azali Assoumani ngena wandru Ndzuwani. Wandru ntrini. Aye djirma. E djirma ikao ndiyo yaifanya. E djirma ikao ndiyo yaifanya juzi yahe population ya Komori, wa she isiwa sha Ndzuwani, wahima harumwa stade ya Misiri, ngodjo konambia ukaya mndru katsina wandru. Sujua na ngwamba hana kasina wandru. Naam. Wala, siniye amba kasina wandru. Ana wandru, be Wandzuwani walio nao, zo irwa ndzu. Udjuwa ndzu? Ewa. Masuzi na madzi. Oi. Voilà. Djeli katsi de wani, yatulwa pvale wani, Ndzuwani yatso irwa ndzu, wandru wao. Ngwambo ule upepvo. Ule upepvo, ntsuambia upepvo. Mana zikufuru azitsimba Ndzuwani Azali. Kavusi Mndzuwani atso ukubaliwo. Awatso nao wahiziparisa, na pvanu wasumlinda, badameso. Wontsi ya wafunyi yangu nyo ndzima, ntsuambia mera, wasumlinda. Donc, le 14 janvier. Taute sipare. Ayi. Ntsuambia. Ngarandzo voti. Voti za hindri, wasi karisina vote. Ndzuwani karisina vote 2024. Vote zatru zika 2021. Ibie, ikoze amba djabalia. Wandzuwani, kafanya zivote zo, leo tsu wadjafanya amba we président wa Union Africaine. Na président Union Africaine yuka lazima ni Ndzuwani na endelee. Mana sha ahimiliwa, ahimiliwa ni wana wa Ndzuwani ngwao tayari. Ndo wapvi wao wamuhimilia. Nda wanu na wavumbwa ngwao wendji, mtukufu. Wao tsuambia zo ndzu. Be tsi Wandzuwani. Zo ndzu, mera. Be tsi Wandzuwani. Naam. Wandzuwani wa kweli, wafanya kweli. Wao kushindwa wadjuwa wane, wadja pia harumwa dunia mafia. Kapvasi pvahanu leo tsondji yao, harumwa dunia, kutsopara amba unu mwana Mndzuwani. Kapvasi. Ewa. Taova Omar Saivani. Wo mwana Mndzuwani umdjuwa pvandeni. Awo ngo wendji. Basi justement, be kapvatsi mdjuwao. Wamvona ukiya pvo zuzi, wakorongoa amba Ndzuwani ene, ituriya ntsani dja nazo nazo. Wala muhe waonise. Na hima ni huzunguha, na huzunguha pvanu liyo amba inde mana. Tsari hadisi. Parce que mana naonise namna ila hindri mtukufu wa Monsieur Abdou. Mana ngohono wanadamu wahiyao pvanu watsongo partager na hunika ze hishima zahaho. Mimi mana nambe namna hindri. Wandzuwani isiwa ikao ngaraamini uka harumwa ye Komori. Ila nde dictionnaire, ila nde base yahe Komori. Wandzuwani wananyasi waonesa ukaya watrilwa ngomeni. Warendwa wakati tso. Wakati tso au habili, ukaya, eka kweli, Colonel Azali Assoumani, katsina wandru, yapvo no mwonise leo. Hauka ngawo campagne, ngapvo ruhusa wanadamu wodjirenda djizi. Tsiono malideri wendji waensheswa sha Ndzuwani ndo walo ma prison. Entsi inu, entsi ya Komori. Gouverneur Salami nge prison. Na uwe lazima ike hafungwa na ina Mamadou. Lazima ike hafungwa na ina Ikililu. Ahmed Abdallah Mohamed Sambi nge prison. Yole ya demana na ukana. Cette fois-ci, cette fois-ci, eka kweli. Eka kweli ngapvo Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Hau ngapvo wana wa Ndzuwani wa Komori, watukiwao ne zinu. Ngena mdjibu bo wakati udja. Wakati udja, wakati udja. Be tsina marisiza, be tsina. Mwenyezi Mungu ahupve taufik. Udja utsaha, ni daula Tropic FM, ikao mimi usiku wa leo inu ngam amini ukati parisa mkombe, ikao wanadamu wariwonao, wadjoko riwona, ngwa amini ze fikira ikao ndizo wazamba pvanu, hauka ngawe posé, ngodjo izo ikao ndizo wambao. Ribakisha dakika 4. Laha wa Komori, wa Maislamu, wa Ndzuwani, ne ze avertissement djo wanika harumwa ze voti za 2014, le 14 janvier, rihise mpango wahatru, ri ndzatru. Ze dakika zatru zisa. Marahaba, Mera. Naam. Zi dakika zima za, kama shito kuwa mtsashinda rwa pia zindrongo. Unadjo shinda hapva. Vavo mkini shihamba, sundruhusu, kwezi. Naam. Nwambiye, ma Comoriens, ma Comoriens. Mana, rahirungwa ma Comoriens, vavo ritriya Ndzuwani, mana Ndzuwani ini, ya partout. Harumwa dunia ini. Ah oui. Ntsuwambiya ma Canada, États-Unis, ya Ndzuwani nao kadji, hima wa idjambiya mba mi Mndzuwani. Hunu les Antilles. Wadjaya. Nouvelle-Calédonie, hunu, havi hunu, havi, Guyane. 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 Pia Wandzuwani, ho, Wandzuwani wa kindi kindi. Wasoma, wastaarabu, ma cadre. Basi watsonda tapara ho, djelika ko djo ndrongo ifanyao. Wa momo pia. Farantsa pvanu lio kapvatsi mdji mlipvwavu wakentsi. Nangu Lyon ta Nice ta ho pia. Partout. Kapvatsi wantru wao walio vavo. Ma docteur, ma docteur, oui. Si vous ta vwata ma colonel. Hakika. Umwana apvo Ahmed Djaffar ndrongo wao. Alio à la marine nationale. Zifize zile zedzwa ukuru hule. Na kaka enda inspecte zitini yo kaelawa. Ntsuwambiya. Hamwamini, hamwamini. Donc, vavo pvande wo le ntsanu henye se ikindi kindi ya Ndzuwani kwa. Karisurongowa wa walio na zima. Unu deni mon garçon unu, milliardaire wa Ndzuwani. Washa mwangamidza lopitali ya, ni wa mtowa mauzi. Uona mdzisi. Pvanu watsudjo ndjia lapitali, unu mala démocratie watsudjo ndjia. Hiwawe, mera kwa ile watarava, ntso ja. Vawe mkini shiamba bo. Waye wakati wa tsumu wa umiraji na zile. Zi enveloppe za hako zitowa hiva zi masikini hali. Awonga mdjo kamdru kamdru, tukufu mdru. Ifshasho ika 25 000. Oui. 25 000 na 10 000, kesa ilo ya zifamiyi ya zile zile. Vavo leo warangamidza Ndzuwani, alitsikidza umasikini wantru wao, wailiwa warangamidza. Ibrahim Ali Dulu waida mtowa fidiya, mana ko mtowa mbisha. Aka mwiri vale harumwa zi vote za izinza madéputé, amba hadja aziye, hau mtsambule musadra nake. Président de l'Assemblée, Ibrahim Ali Darungwa, non, ntsifa. Tsule hadja mtia hule, amdishi wanda afu, baharini. Watukufu wandzani wa daula Tropic FM, ntsotsana salamu ndo zahanyu wakati rakaiziwa na usauhisa, ngari résumé o ha dakika. Ndizo mze wahatru cadre mdzima, mwana mkomori yapvo harumwa she isiwa sha Ndzuwani, Monsieur Abdou Said Humadi. Said Humadi, ikao hapvo harumwa le bavu la Sima. La Sima. Ouest. Hatekeleza makalima mendji pvanu. Riwonesa pvanu ka usiku wa leo inu, she isiwa itukufu sha Ndzuwani, shidihi, haukaya uwala, ndo mwezi, ikao, Burwani Hamidu, haonise grand meeting yahahe, haonisa ye wajibu yahahe, hosoni mwa owa Komori, maha 6 yatsurongowa, naye hadungana ne gouverneur wahahe, ho mrengo wahahe rangu harumwa ye terrain ya Wani, waonisa uka ngwadjo ujibu le 14 janvier 2024, wamike Burwani Hamidu ya libéré, ya libéré ema otage, ya libéré she isiwa sha Ndzuwani, ya libéré gouverneur ikao ndo yaliyo, na ye gouverneur ikao wadungana ngwaombao Mwenyezi Mungu. Yapvo watukufu, wakati wasaya, ngaridjo wonana, ye chaîne yinu, ketsina mndru makhsus, haini janibu, ngena ruhusa, yadje yarongole harumwa le daula Tropic FM, Rwalio harumwa ye yezi, rwadéfendre we yezi, nde maopposants, walio Marseille, eka rwaswili Komori, nde namna iyo, mwono izo rafanya Komori, ukaya matangazo yanu riyabulia. Wanadamu pia warongowa, ngarimbushiraoni wakati mwema, voti za khairi, na unono, na afya, nyi wandru mlio ho CENI, nyi wandru mlio ho Cour, nyi madhwamana wahe Komori, entsi iyo ngiandzo yende ha haki, na voti za haki, na usalama, mbese, ye mze Adu wanga za nukta. Tsi dala nukta muhimu. Naam. Na ye nukta iyo, nde namna nangu i Komori ilio indépendant ta upara pvasani. Yo kaisi concerne Azali weke, bila fulani weke. Be zi période pia kakula président via ile transition yafanyiha na i Paris. Yaani wahentsi amba wantru wao wadja wawe transition. Mfano ntsi wa mia, wanazungu he ishiyo shini pvanu shilio, sha Said Al Mohamed. Washizungu pvanu shilio, wasome watsoelewa pia. Wayi waziri mzamani, hao, Said Wo Ali. Premier ministre mzamani, waziri mzamani, député mzamani. Marhaba. Adzwala, harumwa shisiwa sha Ndzuwani, Bimbini, mdjini Bimbini. Marhaba. Waingia pvapvo watsoelewa pia. Marhaba. Waisoma shosho. Marhaba. Pvapvo, ntsi zi ya pvata katwandjina mara tsina nyendji. Ah, oui, kana toshinda, kana toshinda. Kana toshinda. Wa ila lika. Ma salama. Marhaba.